A hmasa bik ah nihin ni tiang ka nunnak a ka zuah rih i hika a biakinn thiang zong a ka phanhtertu kan biakmi kan Pathian sinah a hmasa bik ah kai lawm timi kha Pathian sinah kai lawm timi kha van chim ka duh. Cun hika CBMC Khrihfabu Pathian rianṭuantu pastor te le hruaitu upa hna le member vialte cun nihin ni ah hika hmun ah Pathian thangṭhat awkah a rami ai telmi vialte siseh, online a kan zohtu vialte cungah chim cawk lo lawmhnak kan nei ti kha van chim ka duh. Lawmhnak hi phun hnih in chim ding ka nei te lai ti kha ka van chim duh. Hi CBMC hi ka van i pumh tikah hin hika hin hmai bik a ṭhumi pumhruaitu chairman a van ṭuanmi kan pu kan u Saruah Luk hi Thantlang i tang sarih tang riat ka rak cawn lio ah a naupa chungkhar a kan thihtak cang, a tlei cang. Cucu he cun tang riat kan rak cawng ṭi, kan i daw ngai le amah sin i um peng mi hi seh ni cozah rian rak ṭuan lio si. Ka van hmuh ṭhan tik, hlan lio ka hmuh zong seh, atu ka van hmuh ṭhan tik zong ah hin 70 le kum hnih kum thum lio bia hrawng ka si le a cheukhat tampi cu vei nan nu le nan pa hmanh chuak rih lomi tampi an um lai tiah ka ruah. Le cu lio i ka rak theihmi si ka hmuh ṭhan tikah hin a no peng lai ka khuaruahhar. Vei Lai holh i a ṭawl tukmi mangṭing ṭawl an timi khi mah bantuk khi si. Mangṭing thingkung a fek bikmi, a ṭawl bikmi an ti bantuk si lai. Keimah zong na tar kho lo ka ti tikah mangṭing ṭawl ka si tiah ka capo ka chim tawn hna mi si. Le cucaah cun a hleice in kan i lawm, nan dihlak cung kan i lawm. Hi American ram hi kum thong hnih le kum khat August thla chungah ka rak phan i ka phak mak hmasa bik khua cu mah ka khua si i a voikhatnak a hmasa bik kai pumhnak zong hi mah hika CBM C Khrihfabu hi a rak si. I kan rak i pumh a hmasa bik ah hin Khrihfabu caantling pastor thimnak kan nei lai tiah an rak ti i hika Khrihfabu cu BD tal a awngmi si lo ahcun pastor an ṭuan kho lai lo ti le ramleng ummi minung pahnih nih an van sok ve nain an tlamtling lo i ramchung ummi Reverend Dr. Rollin Van Bik khi hika rak ummi si i a phan tharmi, kuam lei a phan tharmi pawl kha mi tampi kan si. Mepeknak kha si kan hika kan pale pawl, Pu Zo te pawl, Sailo pa te pawl nih an rak kan hruai i mepeknak kan tuah le cu ni ahcun Reverend Dr. Rollin Van Bik khi full time pastor ah rak thim si i cu thok cun amah hlan i ṭuanmi Sa Hreng Ling kha full time ti lo i mah zawn te ka van chim duhmi cu Hakha ah ka um lio ah Emmanuel Chat ah Reverend Hreng Ling khi Reverend Hniar Kio bawmtu ah mino pastor ah kan rak lak i a rak ṭuan i tlawmpal a ṭuan ah Reverend Dr. Rollin zong cu sianginn kai rak dih ve i amah nih khin a chan fawn le American zong an i chang ṭhan le cucu Pathian rianṭuan umkal ning kha khuaruahhar ngai si timi te kha ka van chim duhmi si i hika hin ka rak i pum hmasa biknak Khrihfabu nan si, kan philh kho hna lo i tu ah hin kum 25 a si kaw, kum 24 a rauh hnu ah a voi hnihnak ka van i pumh khawh ṭhan si ca hin Pathian lianngan sunparnak ah khuaruahhar si. Kai lawm taktak. Lawmhnak chim phun hnih in ka duh. Zeicahtiah a hmasa tunai ka min an chim ko nain kei hi cawngsa ka ṭuan bal caah Sa Thang Rem ti hin an ka theih deuhmi ka si. Sa Thang Rem ti ka si le Tlangru khuami ka si. Tlangru khuami ka si. Rian ka luh hmasa bik hi Halkha High School 1 ah a rak ṭuanmi ka si le caan saupi ka ṭuan hnu ah zikhin ruangah an ka ṭhial i Zephai na an ka ṭhial. Zephai lei le bang cu tlangruan ah ka hngalhmi an tam deuh men lai. Cu hnu ah Rangoon ah ka va ṭuan ṭhan i Rangoon ka ṭuan hnu in kai phuak i Halkha Bible sianginn lungta chiah rawn i an ot tikah khin director ah nangmah nih na kan ot piak lai an ti i khika khin kum hnih tluk ka ṭuan hnu ah kai ngol i PSI timi AIDS kakuaizi AID zawtnak khamnak caah khin an rak tuahmi si. 90 kum kua ah ka rak lut i Kalaymyo ah ka um i Kalaymyo khin Tidim zung hna kan tlaih chih caah Kalaymyo khin Tamu lei vialte Kankaw lei vialte khi kan area si. Khuaka lei vialte khual tampi tlawngmi si. Tidim khua khin ka rak um i Tidim peng hna khi khua 22 ka tlawng manh i tampi. Tidim kong hna khi ka va hmuh manh hna, ka va theih manh le cucu rian ka ṭuan lio ah kum thong hnih le kum ah hin Guam kal kha chuak ve i Guam ah khan ka kal i December ni 24 kum thong hnih December ni 24 Christmas lai ni ah Guam ka phan le Christmas a thaizing kan hmang colh. Cu hnu cun kum thong hnih le kum khat ah ka phanh mi si i hika hin tlawmpal kum hnu ah Bear Creek ah Sarah pa kan timi Sakhua Tin Thang i a nupi a kan thihtak cangmi Sarah nu hi le ka nupi hi unau an si caah Sarah pa nih kan sin um ko ti le khika tlawmpal ka um hnu ah susi tu ah ka vak i atu cu Jacksonville, Florida ah ka um. Fapa pakhat te ka nei. Ka nupi cu Thlantlang mi si, ka fapa te hi sianginn kai lio mi si, fapa pakhat lawng nei mi ka si ti kha van chim ka duh. I mah cucu vial cu keimah kong van si selaw lawmhnak phun nih ka duh um van chim ka duh ka timi cu a pakhatnak ah Jacksonville Chin Baptist Church kan ti le kum thong nih le kum sarih han kan dir i a khua in ka tuak tikah khua sarihnak ah Khrihfabu dirmi kan si tiin kan ruah le cucu mah cu ka Khrihfabu cun a chairman bawmtu ka si i a hmasa bik i Gospel team a kan tlawngtu le recognize a kan tuahtu tiin kan ruahmi cu nanmah CBMC Khrihfabu si. Kum thong hnih le kum hra ah nungak maw tete an rak chan lai lio ah khin ka dang i a ṭhialmi cung te chim khomi kha kha cung tete pawl nih khan an rak kan tlawng i nan pastor pa Sadu Kam nih hin an rak kan tlawng i kan i nuamh ning chim awk ṭha lo. Cu tlawmpal ah amah hruaitu si tikah CBCUSA, CBCUSA hmanh si rih rua lo, CBFA lio ah khan BT meeting kan khua an kan tuah piak khon ca khan kan Khrihfabu nih hin leiba kan in neihmi hna zong si, nan sinah kan i lawmhnak hi a chim in kan chim khawh lomi an si. Leiba zeitik dah kan in cham khawh te hna lai ti keimah ka thinlung um le nihin hi van pe ka duhmi cu kan mino pawl gospel team ah hika han an ra i Bethel chat a si rua, Chin Bethel Baptist chat ti si rua, cuka cun an kal zia cuka cun Mosi ka ti hna le ah hika nan nih vai a hmasa deuh le a ṭhawng deuh nin si rua, an in ṭihzah deuh hna seng ha ma ka ti i hmailei tu ahcun leiba kan in cham khawh hna ni um te ko lai i khakha vai a kan dawtu hmasa bik nan si. Keimah kai pum hmasa bik nak American ram ka phak i kai pum hmasa bik nak Pathian ka thangṭhatnak hmasa bik Khrihfabu zong nan si caah keimah pumpang siseh, ka Khrihfabu Jacksonville Chin Baptist Khrihfabu ai on siseh, lawmhnak ka van chim. Cun a pahnihnak ah ka khua kha Tlangrua si i Tlangrua khuami ai on chim ka van duh. Tlangrua hi Thlantlang peng khuahlun cem ah hin Thlantlang le Tlangrua le Lungzarh khua fo hei ti le vei ah Zophei lei ah khin Leitak hi khuahlun bik an si ti si. Thlantlang le Tlangrua kong kha tampi nan chim lai i a hmasa bik ah Thlantlang le Tlangrua kar ah khin khua pakhat te em le cuka khua cun Thlantlang khuami a cheukhat khan kal i Thlantlang khua an va um tikah khaka khua kal a duh ve lomi kha an umnak ṭhing um an duh ve lo caah Tlangrua an kal le cucaah cun Thlantlang le Tlangrua khi a hmaisa bik hmun khat um ṭimi an si. Thlantlang in tlakmi zong si lo, ai ṭhenmi an si caah khi khi hmun khat te um zungzal mi si, kanmah kan hngalh tiang khua khat bantuk um pengmi an si le cucu Tlangrua cu caan a vang sau deuh tikah vei ah kan hmunhma khi a rem lo tuk le tiva horkuang nih a kan dang peng le khua hnih ah khuathar kan tlak tikah khua hnih ah kan i ṭhen le cucu kan i theihthiam lonak te kha tampi um. Sihmanhsehlaw i theihthiamnak um hram seh te hruaitu pawl nih an kan hruai i vei ah i tonnak le civui nei si ti an rak ti le hlan liopi in kum thong nih kum hra kan rak tong nain a tlam a tling lo, khua lei ṭukṭak ruangah le hika hin hruaitu pawl nih an tuak i Washington DC ah si ko selaw vei CBMC chat ah hin kan nawl hna le hika hmun ah an tuah ko si ti an ti le ni hlei kua zan kha ka phan i ni hlei kua zan in kan i pum cu ni 20, ni 21 zan zan tiang kha kan hawikomhnak kan nei i nuam ngai le tlamtling ngai in hmailei kan umkalnak ding i thimnak le i hruainak le saduhthah vialte kha tlamtling ngai in kan tuah khawh le cu a tlamtlinnak cu nanmah nan Khrihfabu thawng a si caah kan i lawm taktak. Tlangruk khua hnih ai rem ding le a ṭha dingmi i caihkhannak le tuaktannak i hman khawhmi le lam a kan onhmi, innka fakpi a kan onhmi nan si caah hin hmailei zongah atu nai ka van chim cangmi Khrihfabu kong zong seh, khua kong zong seh, a kan daw bik hmasa tu nan si caan nanmah thawng hin zeizong vialte a tlamtling lai ti hi ruahchannak ka nei i kan bochan taktak hna. Nan cungah kan i lawm tuk. Thlaza kan campiak ul hmailei zongah thil ṭha tampi kan si khawh nakhnga nanmah Khrihfabu nih kan lawh ka ve ah kan bawm hram u. Nan thinlung le nan thlacamnak kan philh hlah u. Nan kan caah nan dih heumi ka tuak ah a tam tuk. Zungput kan hmanmi te hna, coka kan hmanmi te hna, biakinn chung kan hmanmi te hna, tanglei kan hmanmi te hna ka tuah tangka an sala thong tampi a dih ding si. Khakha i ka hruaitu nih an kan chimh i tlawmte lawng si ko, a thong a tling lo. Cucun an kan hlanh ti an ti cahin nan hmai zong kan kan khap ruam hna lo. Sihmanhsehlaw hmai khah lo ti zong a zei ti awk ṭha lo. Nan kan dawtnak kha ngan tuk caah a si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tlangruk khuami siseh, Jacksonville Chin Baptist Khrihfabu siseh, nan cungah leiba tampi kan nei i kan leiba kanmah nih kan in cham khawh hna lo man ah dawtu Pathian nih kan leiba in cham hram hna selaw nanmah caah kanmah zong Pathian nih kan hmang selaw santlai si ko si ti te kha lunglawmhnak chim buin ka bia ka donghter. Ka.